Hallelujah. Ukuze thina sikhona kulo opasileyo. Hallelujah. So uThixo wasithobela intando, wasenzela izinto zalula ukuze thina singasebenzi ngokugcina umthetho kodwa sikholwe kulo wapasayo. So le verse esifundayo le chapter yonke into eyenzeke kuYesu yinto ebekufanele uba yenzeka kuthi, kodwa uThixo wayenza kubani? Wayenza kuYesu. Masifunde. Hallelujah. uThixo masiyeke kumchaza isintu. Kukhona ukulungisa kukaThixo, bekhona ukulungisa abantu. Hallelujah. Yile nto kuthiwa bekimini ngathi i-Book of Romans ifaniphazana apho kuthiwa bengabamkeli ukulungisa kukaThixo, basuka bamisa ukulungisa babo. Hallelujah. So kukhona ukulungisa kukaThixo, bekhona ukulungisa abantu. Ukuze uThixo kuthiwe kulungile khona. Hallelujah. Ukuze abantu bathi kulilungisa yekwenza izinto. Abanye abantu ngekhaya yokungakwazi ukuva xa sishumayela kanje baye bagcine basithi abantu abayizile. Hallelujah. Kanti uThixo kukanje kulungisa kukaThixo, akukho ngenye indlela. Siyabasonke. Hallelujah. Uba nokhumbula ababili bekhangela uYesu wayebethelele, omnye wacikoza wathi kutheni ungasisindise nathi usisindise. Uthi omnye ukhathale nawe ngoba lona akenzanga nto, thina sigwetywa ngokusifaneleyo. Wabe sesithi-ke uze undikhumbule xa sele usiphi usekumkaleni wakho. Wathi uYesu kwanamhlanje ndihamba naphi eparadisi. Lapho wayengumoni kodwa wakholwa kuYesu. Wathe sokholwa kwangalaa mzuzu walilungisa. Nabo kulapho wayezulwini ngoba wakholwa uba lo bethelelwayo akenzanga nto. Sithi abangaboni kodwa lo ulilungisa. Wathi uYesu kwanamhlanje uzahamba nami eparadisi. So wayezulwini kalapho ngoba wathi wakholwa waphiwa isipho sokulungisa. Siyabasonke. So lento yaqala kwasemqandezweni. Yebo umuntu wathi ngumoni aphiwa isipho. Ayiyo nto abawayisebenzela abantu ngoba wayegwetywa phela ngumoni. Ukulungisa zange akusebenzele, wakuphiwa. Wathi uYesu kwanamhlanje ihamba nami eparadisi. So waphiwa isipho sokuba abelilungisa. Ukulungisa sisipho, ayizo zenzo zethu. Siyabasonke. Xa sithetha ngale nto kuthiwa kungena izulu, izulu awulingeni ngezenzo zakho, awulingeni ngokusuke wayekutywala, awulingeni ngokusuke wayekujola, awulingeni ngoba usuke wayekukwela. Siyabasonke. Ezo usindiso nje yakamnandi nto. Yile nto kuthiwa ndiliphathele iindaba zovuyo olukhulu olubuya kubo bonke abantu. Hallelujah. So i-salvation, i-gospel ziindaba zovuyo olukhulu. Befana uthatha umshunyayelo wonke umuntu athi heyi ndiyazamkela izinto. Xa sithetha ngazo ngendlela right. Siyabasonke. So usindiso leyake yakumnandi nto le. Hallelujah. So uYesu masasi into awayizelayo. Hallelujah. Uba yonke into eyenzeka kuye yenzeka ukuze ingenzeki kuthi. Hallelujah. So singabalungisa xa usindisiwe ulilungisa. Hallelujah. Ulilungisa ngantoni? Hayi ngemisebenzi yakho, kodwa uphiwa isipho sokulungisa ngokukholwa kuYesu. uThixo akubize ngokulilungisa. Abantu bona bekubiza bathi ngumoni ngoba bayazazi izenzo zakho. Kanti uThixo ukulungisa awukusebenzeli, ubufumana only ngokukholwa
uYesu ungunyana kaThixo, uYesu unguKristu, wafa wavuka. Siyama sonke. So indaba yokusindiswa imnandi kakhulu. Hallelujah. So uThixo wasithanda kangangoko. Hallelujah. Zimnandi izindaba. Hallelujah. Imnandi izindaba. Hallelujah. So indaba yokusindiswa ilula, imnandi. Siyama sonke. Abanye baye bathi ukuze basindiswe thana nakhona into ebuhlulayo. Maqala ngeluwami yakuhlula. Hallelujah. Lokhu ufuna ukuza ngemisebenzi yakhe. So ufuna ukuza ngobakhe ukulungisa. Kanti ukulungisa abantu soze ukuncede. kuThixo samkeleka ukulungisa bakhe. Hallelujah. Hayi bobu bethu. Ukhona ukulungisa kukaThixo, kube khona ukulungisa abantu. Siyamba sonke. Ukulungisa abantu kuba kuthiwa ungeni. Ungayenzi into ethile, ungayenzi into ethile. Once uyeke ezo zinto kwirem yabantu ulilungisa. kuThixo noba usamana ubhaqeka kwezo zinto. Kodwa uThixo indlela wakhona. uThixo yena uthi ulilungise. Siyamba sonke. Hallelujah. Wakungena ufike wamkela uYesu. Ube sowuphuma sewuyongena ebhaleni ufike usele. Uthi uThixo langeni lilungise ebhaleni. Uyathi uThixo uthi hey laze lanxila lilungise. Kutsho uThixo. Kodwa abantu bathi hey umoni lo. Enkulu ngoYesu. uYesu wafa ukuze singafi. uYesu zonke izifo kuthiwa wasithabathela kuye. Siyaba sonke. Uba kukhona izifo emzimbeni yethu zisithatha kanjani asinaleka. Hallelujah. Ifuna namhlanje uzixelele izifo uthi apha kulo aninaleka. Ukokela ivesi uba uYesu yena sifo wamthabathela kuye. Siyaba sonke. Inkulu into eyenziwa nguYesu. Masingavumeli uSathane asigwele, ngoba ngoYesu akanguye umgweli. Hallelujah. uYesu ungumsindisi. Ngoba Nkosi uThixo akamthumanga unyana wakhe ukuze aligwele ihlabathi, kodwa wamthuma ukuze ihlabathi libe lobomi ngaye. Siyaba sonke. So uYesu ungumniki bomi, ungumdlisi bomi, akanguye umgweli kuthi. Ungumgweli only kwizinto ezigweba thina, kodwa kuthi ungumsindisi, akangumgweli. Hallelujah. Lithi siNkosi bayajabalala abantu bami ngenxa yokuswela ulwazi. Hallelujah. So kufuneka siyazi le nto kuthiwa insindiso. Ezibekubhaliwe kwiposter kwathiwa revelation of Jesus. So ndilitshilela uYesu, ndilitshilela uthando lukaThixo nguYesu. Hallelujah. Uba uThixo akanamsindo ngakuwe, uThixo uxolile. Inhliziyo kaThixo iva kamnandi xa ekujongile, ngoba ukujonga nguYesu. Siyaba sonke. Yile nto kuthiwa zi-good news. So ezindaba zilungile. Uthi uwonile, wagwetywa, wafakwa ejele, kufike sekusithiwa nantsi indoda ngapha ifike yakuhlawulela ityala lakho. Kuthiwe phuma endlele. Hallelujah. Siyama sonke. So indaba yensindiso ke yiloo nto. Kodwa iye yabhudwa wasithi thina abantu bathunyiweyo singabaShumayeli sayichaza ngendlela engeyiyo. Hallelujah. So i-salvation imnandi, indaba yensindiso. Insindiso insindiso yinto yokubana siyi-enjoye, asithwali matye xa kuthiwa sisindisiwe. Ngixamele umntanakhe mhlawumbe ephule inkomityi, umzali
sibethi thina siyaba sonke uThixo lithi silenkosi xa ugweba ngokulungisa kukuthini ukugweba ngokulungisa xa wamkele uYesu uThixo xa ekujongile akaboni wena kodwa ubona uYesu nokuba abantu bekwazi ukumboni kodwa uThixo xa ekujonga ujonga kuthumela ngoba akakujongi ngawe ukujonga ngoYesu siyaba sonke owakho umsebenzi uyi-one kukuba ukholwe kuYesu vele uba uThixo xa ekujonga uzokujonga ngabantu ngoYesu so phambi kukaThixo uperfect embambini phambi kwabantu awukho perfect ngoba abantu xa bekujonga bakujonga ngokukwazi kodwa uThixo indlela akujonga ngayo ukujonga ngoYesu so phambi kukaThixo uperfect siyaba sonke ugqibelele phambi kukaThixo ngoba ukujonga ngonyana wakhe wena uyakholwa uthi usokholwa uThixo angaboni wena kodwa abone unyana wakhe xa ekujonga uThixo akuncumele angabi nomsindo ngakuwe ngoba umsindo wawuthulula kuYesu ngelo xesha wayebethelela siyaba sonke uba umzekelo kwenzekile wenza into ekuthiwa ayenziwa ngumuntu ongasindiswanga uThixo akakuqumbelanga haleluya akakuqumbelanga akanamsindo ngakuwe haleluya kodwa ingqondo yakho ezongweba ukhona ilizwi ethi uba isazela senu siyathi siyangweba haleluya yena uthe lithi izwi lenkosi yena mkhulu kunesazela so uye isazela sakho siyakwazi ukugweba uThixo yena abe engakugwebi kodwa ugwetwe yintoni sisazela sakho kuthiwa yena mkhulu kunesazela siyaba sonke haleluya so indaba yosindiso imnandi uThixo abakholwayo kuye bangathini bangatshabalali koko babe nobomi obunaphakade ubufumana njani ubomi obunaphakade ubufumana ngokukholwa kuYesu haleluya kudala bekufuneka uqale kusebenze ngokugcina imithetho ukuze wamkeleke kuThixo kodwa ngokusibona uThixo ethoba intambo ukuze imfitshwe namsana haleluya ngenye imini bayeza abafundi bayabuza bathi kuYesu senze ntoni na ukuze sisebenze imisebenzi kaThixo ndithanda impendulo kaYesu akathi nansi imisebenzi uthi nguwo lo umsebenzi wokuba nithi nikholwe kulo othumileyo haleluya so asisindiswa ngemisebenzi yethu uYesu wasisebenzela uYesu wasipasela umthetho haleluya okwakho kukuba ukholwe kulo opasileyo haleluya ilethu lesiyoqala ithi ubani na okholiweyo ludaba lethu haleluya ngoba njengoba sishumayela sisazisa abantu indaba ezilungileyo kodwa igospel zindaba ezilungileyo zithile ezindaba zithi uwonile wagwenjwa wavaliwa ejele kwazofika ndoda ithile yakuhlawulela siyaba sonke vele ngoba kuthunyelwe isithumela kuthiwe masiye kulo mnyango okuwo sifike sivule umnyango siyixelele uba ubungumoni wagwenjwa kodwa kukhona indoda eyafika yakuhlawulela so phuma ejele awunatyala siyaba sonke so usindiso yabona abantu ababhayibhali ngokwamethweneni aba bantu phambi kukaThixo izono zabo zaxolelwa into edala besebhaleni kungoba
abaqondi abazi. Siyabasonke. So uThixo wayixolela ihlabathi. Hallelujah. uThixo unoxolo ngasemntwini. Akanangqubo ngasemntwini. Ingqubo wayinayo wayithululela kuYesu. Ngoba kuthiwa kubetho lokuba sibe noxolo ngoThixo. Lwabaphi? Lwabaphezu kwaYesu. Hallelujah. Siyabasonke.